យក៏ត្រូវពុះទឹកផ្ទើបនឹងស្មារតីហើយខ្ញុំជាតិនេះទុកអើយទុកទួនគ្នា We are here not as a representative of Thailand, but we are here as a representative for the youth all over the world. We want to shout out that we don't want a media for us. We just want to make a media ourselves. อย่าตามมองมาอย่าแก้บาลีเนาะอย่าเอาลูตีอย่าตียาตาจะดูสิโลอย่าตามมองอย่ามันรอตาจะประมุขภาษาเลยจุดกูกาดีเอาเมื่อช่วงนาชักใครสิอยากให้สื่อไม่เหมารวมเด็กชาติพันธุ์มากเกินไปนะคะก็อยากให้ลองให้สื่อออกในแง่บวกบ้างไม่อยากให้ออกในแง่ลบมากเกินไปก็จะเช่นเด็กชาติพันธุ์ทำร้ายร่างกายนายจ้างทำให้เขานั้นเด็กชาติพันธุ์ถูกมองว่าไม่ดี I want the media to not just look at us as a stereotype. I want them to look at us as a person in each person. Like for example, for employee and employer that on the news, we don't want you to look in the whole like all of the country is bad person. พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กไทยบางคนก็ไม่อยากให้ไปยุ่งกับไปเล่นกับเด็กชาติพันธุ์เท่าไหร่ทำให้เด็กชาติพันธุ์ถูกมองว่าถูกรังเกียจไม่มีค่าแล้วก็เขาก็รู้สึกน้อยใจ Some of Thai parents don't want their kids to play with us because they think we are bad kids. So I don't want them to look at us that way. สุดท้ายนี้ก็อยากจะขอฝากไม่อยากให้สื่อโฆษณาหรือว่าลงข่าวในแง่ลบมากเกินไปอยากให้ลงในแง่บวกบ้างจะได้ไม่มีผลกระทบต่อกันและกันจะได้ไม่ทำร้ายจิตใจร่างกายของเด็กชาติพันธุ์ And finally, I want to ask the media to give us a more positive way of the news, not just the negative one, because it's hurt our feelings. อย่าบาตาเชลัววีแกนอเนี่ยชะกาจะขาคายอยู่เลยอะฮาบาตาเชดูยาคาแต่นอเนี่ยบาตาพูตาเตเล่อาคายอยู่สุดท้ายก็ขอให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข And finally, I want to make this world be a peaceful world to live together. Thank you. As for myself, several months ago, I have been participating in an Asian meeting, and for each country, they come together and they give, for example, like what we are good at, what we have is better than you. So I think that why we have to look at it that way. Why we is the main purpose of the Asian is to be as one nation. Why we have to look down on the other country. จะไม่ขอแนะนำตัวนะครับว่าเราเป็นใครเพราะมาในฐานะตัวแทนเด็กทั่วโลกนะครับ I'm here to represent the kids all over the world. ผมกลัวแล้วกลัวมากขึ้นเรื่อยๆที่เราเริ่มจะมีสื่อที่พูดในสิ่งที่พวกเราเห็นไม่จริงมากขึ้น And scared and really getting scared because nowadays they have a media that's speaking not the true things. ดังนั้นผู้ที่มีอำนาจในประเทศจึงพยายามจะครอบครองและนำเสนอสื่อที่พวกเขาต้องการให้พวกเราเป็น So the powerful or the leader of the country, they can control the media to come out like for what they want it to be.
จึงมีคำว่าเด็กเยาวชนที่ประเทศพึงประสงค์ So they have a word, this word. จึงมีคำว่าความดีที่พึงปฏิบัติความรักชาติความสามัคคี Good. This word is good, loving your country and chauvinist true. yes แต่มันยากที่จะมีคนตั้งคำถามว่าเราจะรักกันไปทำไมเราจะสามัคคีกันไปทำไม But it's really hard that can one person stand up and ask why we have to love each other? หรือเราควรจะเข้าใจและเคารพในสิทธิเสรีภาพของกันและกันมากกว่า Or we have to understand and respect each other. ดังนั้นผมหวังว่าเราก็ไม่ต้องการสื่อที่มีใครมากรอบความคิดเราอีกแล้วเราต้องการสื่อที่เราได้พูดด้วยตัวเอง So I want a media that I can speak it myself, not just someone to put the word for it. ในฐานะตัวแทนของสื่อเด็กและเยาวชน As a representative of a youth media, การที่เด็กอย่างเราลุกขึ้นมาทำสื่อเพราะผู้ใหญ่ไม่มีพื้นที่ให้กับเราได้ถ่ายทอดเรื่องราวดี for a youth like us to stand up and make a media for ourselves, it is because the adults didn't give enough space for us to make a media. ๆ เราอยากให้เสียงของเด็กและเยาวชนเข้าสู่สังคมใหญ่ๆบ้าง We want the kids' voice to go out in the big society. เพื่อเปิดพื้นที่สื่อเด็กและเยาวชนอย่างแท้จริง To truly open the space for the kids and the media. สื่อดีๆหายไปไหนหมด Where is the good media gone? เวลาที่มีให้เรา The time that you have given us. เคยถามเราหรือยังว่าเราต้องการหรือเปล่า Have you ever asked us that we really need it? แล้วคุณเคยถามเราหรือเปล่าว่าสื่อนั้นน่ะให้อะไรกับเราบ้าง And what is that media have given us? เราก็อยากผลิตสื่อ แล้วคุณเคยมองสื่อเราหรือยัง I want to make a media, and have you guys ever looked at it? ผมและเพื่อนๆอยากเป็นคนพิการที่มีศักยภาพ Me and my friends want to be a worthy disability person. ผมและเพื่อนๆไม่อยากเป็นคนพิการที่ไม่มีศักยภาพ Me and my friends don't want to be a useless disability. สื่อจะทำให้เราเห็นถึงศักยภาพของเรา The media can make you guys see our ability. สื่อเพื่อเด็กสมัยนี้นะคะมุ่งเน้นแต่จะให้ความรู้แก่เด็กเพราะต้องการให้เด็กอย่างเราฉลาด The media nowadays only want us to give a knowledge to us to make us be more smart. ฉันไม่ได้บอกว่าความรู้ไม่สำคัญแต่ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญกว่าความรู้ I didn't say that the knowledge is not important, but there are one more thing that's more important than the knowledge. นั่นคือทัศนคติหรือสำนึก That is the attitude and the mind. ตอนนี้เราไม่มีสื่อที่สอนทัศนคติที่ดีแก่เรา This day we don't have a good media that can give us a good aptitude. ไม่มีสื่อที่บอกให้เรารักคนอื่นนอกจากตัวเอง Not enough the media that can tell us to love other people more than ourselves. และสุดท้ายเราก็จะกลายเป็นคนที่มีแต่ความรู้ฉลาด And finally, we're gonna grow up to be a person that's full of knowledge, แต่เห็นแก่ตัวค่ะ but selfish. ผมไม่เข้าใจครับ ผมในฐานะที่เป็นเด็กคนหนึ่งผมไม่เข้าใจจริง I don't understand. As a youth of Thailand, I really don't understand. ๆว่าทำไมผู้ใหญ่
ถึงชอบที่จะเลือกฟังแต่สื่อที่มีผลประโยชน์กับตัวเองเรื่องธุรกิจ Why the adults only choose the media that profitable for themselves, such as business. แต่พอเป็นเรื่องของจิตใจเรื่องของความรู้สึกกลับไม่ตั้งใจฟังมันไม่สนใจ But when it comes to mind and heart, they don't really pay attention. ยิ่งถ้าเป็นกับเด็กด้วยแล้วยิ่งมองว่ามันไร้สาระ Especially when it came to kids, they think it's ridiculous. ถ้ามีเด็กกระเหรี่ยงคนหนึ่งเดินออกมาสื่อสารกับโลกว่าหมู่บ้านของเขาโดนสารตะกั่วเล่นงานมันไร้สาระมากเลยเหรอ What if there one local kid came out to the world and say that his home had been facing an environmental problem? ทำไมผู้ใหญ่ชอบคิดว่าเขารู้ทุกอย่างเพราะเขาอยู่มาก่อนและเด็กๆต้องไม่รู้อะไรเลยทั้งที่จริงๆแล้วผู้ใหญ่ต่างหากที่ไม่เคยรู้อะไรเลย Is that nonsense? So why does the adult always think that they know everything? In fact, they really know nothing. สุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าผมก็เสียใจถ้าผมรู้สึกว่าวันหนึ่งผมต้องโตไปเป็นผู้ใหญ่แบบนี้ผมขอไม่โตดีกว่าผมขอเป็นเด็กตลอดไปดีกว่า Finally, I will feel disappointed if I grow up to be a man like that. I would rather be a child forever. ขอบคุณครับ The media can help us understand other people, to respect, and to learn how to live among the differentiate, not to divide them. Thank you. I'd like to thank Media at Work again. That was a very delightful and inspirational presentation. Right now, what I'd like to do is just introduce the chairperson. What I'd like to do is introduce the chairperson and the speakers for this session. Very briefly, chairperson for today is Mr. Mark Whitehouse. He's the vice president of IREX based in the United States. And I think I'll move from his left. To his left is Ms. Ferdoz Bobia. She'll be a speaker for today. She's president of the International Center of Film for Children and Young People. And to her left is Mr. Kim Dalton, Director of Television for Australian Broadcasting Corporation. The next speaker is Ms. Mariko Saiki, Senior Manager of International Planning and Broadcasting, Nippon Hoso Kyoke, NHK. Following that, we have Ms. Judy Tam, Executive Vice President, Chief Financial Officer for Independent Television Service, ITV, and Input President based in the US. And following her, we have Ms. Kate McMahon, Managing Director of DART Center for Journalism and Trauma, Asia Pacific, Australia. And finally, to round off our speakers for today, we have Mr. Aleneme, Manager of Abu Dhabi Theatre and Cinema Al Cornish Breakwater, United Arab Emirates. So round of applause for our speakers today. Thank you.